caro babbo natale quest'anno rinuncio ai regali buonanotte amore mio buonanotte in cambio mi porti con la slitta sulla stella dove è volato il mio papà ti prego babbo natale foro il bravo giuro giuro porca miseria avevi detto che pagavi entro natale natale domani domani quelli che sono i grinch tu che ci fai qua allora mi fai l'assistente soltanto per questa casa babbo natale ma tu rubi babbo natale non porta solo i doni e bambini buoni ma toglie anche i grandi cattivi quanto vai con la musica è bello ricco spagnolo è che c'è antonio è così sensibile delicato tu farai strada è la notte più bella della mia vita dove che vuoi andare tutta la stella le papà pronto elfo senti pronto elfo dili al mio papà che mi manca tanto come ti senti mi sono divertito un sacco con le rapine come con le rapine grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti